Sikli chasulokno khokmani patimungo kwrwngjak bisi 20 umorni Manoj Debnath mungwi khoroksano tini chasalo Bilonia bwrwi thanani police romkha. Patimano rwgwi sawi mankha, phasalo Bilonia Government English Medium Remchini rwngnokni khoroksa rwngswrwngnaijwkno Manoj Debnath tatal kok sawi bandiwi twlang thangkha. O rwngswrwngnaijwkno Trishna Berekhri thaio twlang thangkha. Borok khoroknwini nok SBC nogoro. Aroni simi o sikli chasulok rwngswrwngnaijwkno Baspara colony-ni khungsa nogo kwlangwi thangpaikha. Sikli chasulokni bupha bwsajwkno naitugwi manya wngwi Manoj Debnathni mungwi bwsajwkno khogo hwnwi bwrwi thanao mamla rikha. Khokmani mamla koksilchajagwi 36, 23 under section 366, 354D dara rwjakha. Tini chasalo Bilonia bwrwi thanao Manoj Debnathno romwi twlangkha tei dorbar nogo bacha rwjakha. গতকালকে একটা মাইনর কিডন্যাপিংয়ের কমপ্লেন আসে, তো সেই অনুসারে আমরা একটা complain case register করি 366/354Dতে, এবং ওই কেসের আসামিকে, যার নাম মনোজ দেবনাথ, এসবিসি নগর ওর বাড়ি, ওকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং ভিকটিমকে আমরা রিকভারি করি এবং আজকে ওই আসামিকে আমরা কোর্টে পেশ করি। ঠিক আছে, কোন ধারাতে মামলাটা নেওয়া হয়েছে? মেয়েটাকে বিলোনিয়া বাঁশপাড়া এলাকা থেকে রিকভারি করা হয়েছে।